Inu ndi ine panafika pa ndi nthawi imene takhala m'banjamo, takhala mmene tikukhalira khanga kuti chibwenzi chachikulu pa malamulo a dziko linoli ndi banja. Uyo wapanga zapamanja pangana za anaki inu mangoendera. Apadera, pepani ngati ndalakwitsa. Mwalakwisa, usatiti pepani. Saizi imene muzipita kono ndikuti kumpira mukandipeza ine ndatsogola. Saizi imene mwatsogola. Padera, munthu wapepesa. Eh. Munthu wakupepesa. Amayi, taimani Ah, kale. inu. Mukasewera mpira ndini. Akwera kusogolo nena pano mpaka nanyamuka galimoto ikupita nentango ime ndikuyang'ana. Inu akulowera kuchiko. Musaseke inu, musaseke inu. Iwe namwezi wene kuyankha zozo. Iwe kusukulu unapitako. Iwe kusukulu unapitako. Ndikuzena maliro. Eh. Ine za sukulu yanga sakukhuzeni, koma pero kama zasogola mwana wanuyi. Eh, koma iwe ngati kumva chisoni ndi zimene kuyankhula inu mpase ndalama iwe. Ah, mwate. Ah. Mwana baba lazima mene mankhaba nazeni. Kodi maona ngati Ayi ayi, simwa ayi. Masawali ana kaye. Samali ana. Kula mwa basi mwana sanaje. Duncan. Ziko mukwambiri. Eh, mkawo kawo ne kula. Ah, eh, iwe tamaka. Ndama ndayikulu. Wawe, ndama ndayikulu. Ndilaka ndikuuze, ndikira ndikuuze. Ukagule 1 kilo ya ufa. Ukakagula 1 kilo ya ufa. Ukaone sisi ukagule mulumozi wa ponya. Ukagule tomato wa 200 200 ja muwiri. Ukagule mchere. Ukandiyang'anire pamene pachapa makhapera. Amaliro. Tamseri mwana zira kula aninja. Iwe. Iyayi. Ndicho sindakuuza pa ndikachipeza. Amaliro, tamseri mwana ninkaza mwana kaphike wakaje. Iwe. Pita ndikabala Ah, ndiwerengera yeah, chilichonse yeah. chimene chipeza. Chilichonse chimene ndakuuza ndiwerengera ndafika. Usapusisike zimene kunena namoyo. Basokazi bamankhaza. Eh, ndisapeza usasokoneza ndama ndi yayikulu imene ino anamoyo. Chani? Ayi. Ndama mwampaso je yayikuluyo. Inu? Muko mwana we ndi ndama yo. Inu amaliro ninkhaza mupangaza. Ndikuuzani. Mwana kanike kudya. Amaliro lero ndipita kepa kuna lero franka one mpira wa nyamata lero sindifuna kukhala pakhomo pano. Iniyo masukani. Eh. Mukapita kumpira kwanu kumuzizo kuti muli monse mwe mungapangire. Maliro ali pati? Pomwe. Mundipeza. Ndikupeza. Yonse dandaula. Eh. Eh. Hayi, Ndilipo. Iyayi, masiku ansikupeza. Ndilipo amwe. Muzimbabwe musi kupezeka kwana moyo so atakutang'anani. Basi. Olopalanki simukupezeka munasiya suku lanki. Haya, sinasiye. Eh, Ndilipo eh. basi. Ya takunyadira. Nditudi. Mwangosowa. Mwina yomwe tipere kusowa. Ayi. Ya mkati muzibwera tizicheza kufa kugulirani. Ife tikulemekeza betu. Koma imwe. Eh. Akazi wanga simnandonere. Akazi wanu? Eh. Pachera pasi pasi munaona. Ah, sinaona. Oh, Kulibe kunyumbako? ah kulibe. Oh. Kulibe kuya. Ndiye munalalira? Ah, ndipita pena pake kwana moyo. Ah, okay. Eh, Ah. ndiye mkuwafuna basi. Ah, basi daka sima ya kunyumba. Oh. Koma kalanka. Ni maya kunyumba. Okay, tuonana. Kweni kweni kweni. Eh? Mulipo? Ndipo tukweli. Koma mwaswera kuno kweni. Sasa kuno kaina kwetu. Tasweraso. Ndiko wakambiri. Munakalira? Eh, nali kukubali. Ah. Eh, Chabwino chabwino. Nditu. Ane ndikupita pa mtunda apo. Chabwino. Eh. Ndiko wakambiri. Koma kweni? Eh. Munaone. Ah, mwana manyumba pae. Ine tukubali ndaona. Akazanga? Eh. Ali kuti. Ndaona kuwera uku. Akuna kuda ndaona. Koma ndipo akuyakali munthu. Ali pakali moto. Eh, akusogolosa ndipo. Ah, ine. Ndipo mula okhaokha. Akuna pale town. Eh. Ndipo kali kwambiri. Eh, ndipo kale ndithu. Oh. Eh, Amuna ngati. akuya mkati. Ino ndiye mwandimasulani. Eh, twe. Ah. Ndithu. Ayi ndatokoza kweli. Ndiko wakambiri. Ndiko wakambiri. Ndakunyadana. Tonana. Ndiko wakambiri. Eh, tonana. Akalanka. Ine. Pesa ni malo. Ah, Kulo ndi makukonda. Eyetu tikaona kuti zinthu zatitopesa za muzi, timabwera kuno kumaza zipungula kochosankhawa. Amaliro inuyo uzateka. Zoona kalaka. Inu moyo uli bwanji? Iya, moyo wabwino. Koma ana moyo alipo? Yeye amene wacho aso. Apita pali mpira pa ground apa. Ndiye mmene amanyamuka ndauza ndipasire ndikampwande. Mukamabwera mundipeza pati? Ndili pano. Leo namaliza kalekale ndataso sindingachoketu. Mogadira nyumba ndi? Sinafike mmafaino. Koma amakwanisa bwanji munthu woti ndi wabwinobwino, mayi wowombeka bwino, amapanga business yogulisa mu wanthu, amabwera pafupi pafupi ndikumakakhala kumpira, apindula kuchani? Apindula kuchani? Azimayi ngati amene kumpira kucho kumene amapeza maoda. Etu azimayi nazuti amataya khiba. Koma sono akalanka inuyo ndikale mwawase mamwa anamwe mukwafuna ta. Ayi ndapanga chisankho choti anthu anthu uyambe kumwa pa chifukwa cha mowatudikira ndikuuzeni mowa sitimangoti basi ndifuna ndiuyambe ndikuyambira uwu akalanka uyutu uyu sonseweresa uyu bwanji muli chani tikamayamba tikumwa mowa sitimangofikira uyu anthu sana simunafunsana amaliro. Ine ndifuna ndiuyambe kumwa mowa paja mukuziwa zimene zandichitikira ku nyumbako. Iyo sindiziwa kulikonse. Mkazi wanga mesa wanithawira watengana tazi bambo ena kupita kunja. Iya pano ndili wana uti inthu sindikukhala zoningazi kazi chokuthawirani katuyo wapita ari kunditawa monse mmene ndakhala ndikuvutikirana nawo muja kundivutitsa kumangulira zinthu. Koma mkazi munankonda uyu wapita wathawa wapita banja lati. Koma mutafufuza watengana ndi ndani? Eyayi anthu akungoti iyayi takumana nawo ali mkati moto ali ndazi bambo mmenemo. Patenga nthawi yanji? Patenga nthawi tali bwanji? Nthawi iyayi nthawi iyi yapita mwinaso wiki pano yatha. Panonso ndangokhala nditi kapena ndizitenga mwawu ndizimwa uzindichosa maganizo. Ndiwolesa maganizo. Sono akalanka ndipanga chonchi pepani ndikulankhulani chabwino. Mwandimva? Ine musatengere kuti mwandipeza kumowa kwandikulankhuleni chonde chonde musayambe mowa chifukwa choti mwadusa mmavuto kapena musayambe mowa chifukwa choti mkazi wanu wathawa mapitake mowa ukubwereserani mavuto ena akhala no times 2 oyamba ndi amene aja achiwiri akhala amene atabwerefa chamowa. Chimene ndikufuna ndi choti nziti ndikamwa zingofikira kugona. Mavuto ndizayiwalira. Inu mukuona ngati mukagona mavuto mwatani mwayiwalira. Ayi mavuto sayiwalika azibwera times sizikuyenda. Iye so ndikupempheni chonde mavuto tikafuna kuyiwalisa sitimayiwalisa fa chamowa. Ndikuziwa nyengo mwadusa mukukamba tu chifukwa choti zinthu zonse zinakuchitikira. Ndikuziwa mmene mmankondera, ndikuziwa mmene mmaonongerera ndalama, komanso ndikuziwa kumene mmavutikira kuti muyipeze ndalama yomuthandizira munthu amene uchayo. Koma pempho la ine ndakuti mupeze njira ina yoyiwalisira mavuto asakhale mowa. Musalire akalanka dekhani ndikukumvesani. Inde akalanka mverani kaye. Ndikuziwa mmene mmankondera, ndikuziwa mmene mmavutikira kuti munkonde yeuja komanso kuti aoneke bwino mmene amaonekera. Koma musasankhe chisankho chakuti nkhawa zanu kapena mavuto anu aziyiwalika mukamwa mowa. Ndikupempheni. Ndikuziwa koma musadandaule pa nthawi inoyo inuyo musadandaule pa nthawi inoyo ndiyesesa kuti ndiziyenda nanu pafupi kuti mpaka na nkhawa zanu zizifike kuti mwayamba kuziyiwalira koma zisakupaseni bize. Pano nyengo zanga zizili pabwino. Akalanka zisakubisireni izi zisakupaseni bize mwamva zisakupaseni bize chifukwa inuyo mapeto ake mukayamba kumwa mowa pabwera vuto lalikulu mowa ukutuma nikupanga chinthu choyipa chimene sichikhala chabwino kwa inu kumuzi komanso ngakhale dziko limene. Iyayi inuyo musadandaule mwamva dekhani mwamva musadandaule tiyeni kuperekezeni kunyumba musadandaule dekhani usadandaule musadandaule. Ndikula zibambo chaone opangidwa chonchi pamuna kumangozikweza. Iya usalekeza ndifanyeke ndiona kuti kulikonse ndizikhange mwakusotani mwakulondani mpaka ndionesese kuti nkhawa zanu zayamba kutani kuyiwalika koma musayerekeze kupanga maganizo amenewo muwanu wacha. Ndachoka ku shop uko. Newe upite ukakhale mu shop. Ndikuwerenga baba. Komano bwanji usiyekaye kuwerengako tizikananga kushopu kuja si zandalama da malonda ako aja umaziwa ukakhale kushopu kwapo ayi ngati sukufuna nde mwina bwanji ukasekemo mushopu chifukwa ine nde ndikupita kunsika uko ndikukakumana ndi anzange ena ake akuchokera mtaunimu nde ndifuna ndikakumane nawo ndi za phindu zimene ndikukapanga kumeneko zokuthandizanso iweyo nde upita kushopu ukumva iwe ndiwo makani tu iwe umapanga makani bwanji kodi ndakuuza kuna kuti upite kushopu ndikumuuza ndinene kaya ineyo ndamuuza kuna kuti apite kushopu takhala basi so pano kukhala ngati kuti mufuna tizikangana bwa ndikumuuza uyuyu kuna kuti apite kushopu akakhale mushopu umo ndi akundiuza kuna kuti akuwerenga ine ndalakwa anzanga akubwera atu achoka mtawuni mwati ndikumane nawo pansika kodi Farai iwe kuchenjeresa iya ngati ndikuchenjera ndiye kuti ndinalaza inuzo tapita ndimuzikawerengera ku Shoprite ko tazikawerengera ku Shoprite muzikangogulitsako tu kumeneko sizotengako ndalama ine ndawerengera china chilichonse kumeneko Farai we bambo ukamandiona ine umanditenga ngati ndani mwene mbumba oho anakuitana kuti ubwere pakhomo pano ndi ndani Anakuitana kuti uchoke mtauni usiye zako za uhule zimene umapanga zovina m'mabala kuti ubwere kunoko anakuitana ndani sinupo undifunsa undiyankha inu mukuziwa kuna kuti munandiyitana ku tauni ndi inu nde muzi ndifunsanso kuti anandiyitana ndi ndani ndipo mukamanena kuna kuti ndinakuitana ku tauniko usiye za uhule zakozo ubwere uzakhale kuno ine ndinakuuzani kuti ku tauniko ndimapanga koti ntchito zanga ine uku mwamva ntchito zangazo jambula mafilimu pakanema pa TikTok ine ndikumalandira ndalama inu nkumandiyitanisa kumene kuja kumandibweresa kumuzi kuno mandiyitanisa kuti muzandikhala kumazandichulukira nzeru ineyo kunoko munandiyitana ndinu Alright. Pakhomo pano uli pano ndi pandani? Pakhomo pano? Pa tonse. Tonse. Ndinda. Inu ine. Kodi ulibe ufiti? Ya. Ufiti. Sindikufuna ndikwiye. Koma ndamva kuti mwana Ellen. Mbumba yonse ya kwanu ya ufiti musanamizire ine pano. Usandikweze BP. Tonse takwera. Tonse takwera. Oho. Iwe ndinda? Inuko. Oho. Farai. Nimakupasa ulemu. Yeah. Ulemu wako. Nchifukwa chache pano onse amene ndinaganiza kuti abwere pano azizakhala ndi uyu. Azizakhala ndi Ellen. Ndinaganizira iwe. Munaona kuti ine ndi wanzeru. Munaona kuti ine ndi wanzeru. Shoprite yanuyo ine ndikhoza kuikuza imene yoyo ndikufika pokhala ngati game. Munaona zimene munaona. Anthu onse akwanu amene munaona kuna kuti akhoza kusamalira chuma chanu. Ndine pano. Ena aja ndi zinthu. Oho. Yeah. Ndikuuze chimene unabwerera kuno. Mwina sindinakuuza. Sunabwere kuno kuti ukhale mulangizi wa Ellen. Sunabwere kuno kuti uzimuuza zochita Ellen. Sunabwere kuno kuti uzilankhula zopusa zako zimene umayankhula pano. Wangokhala masiku ochepa koma wasanduka chiphinjo pakhomo pano. Chifukwa chani? Mpaka ndofuna ndichoke kumene kuja ndibwere panopa ndizizaona kuna kuti zopusa zimene ukupanga pano ndi chani. Fatu iwe ndine kuti tizikhala limodzi pano iwe ndine tithani. Pamene mwana uyo akukhala ngati uli naye ali pa ukapolo chifukwa chakubwera kwako. Unabwera pano kuti uzikhala ndi Ellen chilichonse mwana yasamakhale yekha pano. Unabwera pano kuti uzithandizana ndi Ellen mu Shoprite umo. Ndeura. Ndeura. Ukuta? Mamvesera. Kuimba nyimbo ko? Mwamaliza kodi? Kuimba nyimbo ko? Mwamaliza kundiyankhula? Zopusa ni madana nazo ndikuzi zopusa. Zopusa. Amalume. Zopusa ni madana nazo. Ndikiraye ndikuuze niso nani. Zima ninakuti sindinabwere pano ine kuti ndizakhale mlangizi wa Ellen. Yes. Good. Ndi chifukwa chani inuyo Ellen? Simunatengane panopa kupita kukakhala kwa mfumukazi mukunenako. Olo bwanji simunamtenge mfumukaziyo. Ndikubwera naye. Ndikuyankhulatu. Ndikufuna muzimva bwino bwino. Chala ineyo choncho. Ndikuti ndikufuna muzimva. Amalume ndikukupasani ulemu. Ndikukupasani ulemu ine mwandichosa kuja. Then ndikukufusani kuti bwanji simunamtenge mfumukaziyo ndikuzakhala naye komanso simungantenge ndikuzakhala naye pano. Chifukwa panopa pakhomo panopa ndipa ifeyo ndipa tosi. Inu ngati mukufuna kumapanga zanu za yaviyavizo muzikapangira kuti konko. Ndi chifukwa chani simunatengane ndi Eleniyo ndikumapita kukakhala kwa mfumukazi? Eh? Hey, yes darling. Iya, mandipangazo basi mutengane ndi Eleniyo muzipita kwa muli ndani mfumukazi kaya muzipita. Koma pakhomo pano palibenso zomati kuti nyumba ino ndiyanga ndabwera mwachita kundisokolosa ku tauniko ine zonga zonse ndachosako rentiso ndasiya. Darling. Eh? Mwanilondolatu. Nawe mwe mwandiso. Ujeni. Mene nanenera mucha. Kwa bwera farai pacha. Ya ndeni mafuna tiza lonjerani mene yakukhalira ndi Eleni. Ya ndeni kuona kuti timasiku tiwiri titi. Chibwerere ni cha zanalicha. Zulo ndilero kumawako. Sana khazikane bwino. Ndeni mafuna ndizango kukamba zulo. Chabwino. Ndi amene utidziwana nawobe. Ine kubweraku ndimabwerera kuti inuyo mupite ku nyumba. Chabwino. Mukakhale. Mwina anthu azibwera ndi nkhani zawo. Apeza palibepo. Ine fo ndikupita kusika. Ndikayang'ane ndiwo. Very good. Yetu ndenda ndandi sangochoka. Ayi kupangira kuti anthu akhomo pasakhale. Yes, pasakhale popanda mu. Yetu. Akuzomabwerera nacho chabwalo. Ndi azisowaolandira. Ah? Chabwalo azisowaolandira akuzomabwerera nacho. Iya nkhani ndakamba ine sikuti ndi achabwalo iya. Inu mufuna chabwalo basi. Iya iyi nangase anthu akamabwera ndi kuti azibwerera milandu. Azibwerera milandu. Ndiye nangaso pano anga. Komanso si milandu yokhayi. Pali zina ndi zina. Chabwino. Ndiye ngati mukufuna chabwalo kuli bwino mukhale pasitu. Anthuwo kuli bwino iwowo. Kodi atabwera oti atha kubwerera ndikubweranso nthawi ina ngatafunisa. Ndiye ndingofunsa kuna kuti atabwera a milandu. Ndi alonjere ndisalonjere. Nanga sinkhani mukukamba yapa ingo alonjerani wauzaso kuna zoti aine yake palibepo asapereke chapabwalo. Ayi musakambe nawo china chilichonse aine yake palibepo. Basi mukabwere nthawi ina abwera nthawi inayi. Okay. Yetu chapabwalo iya ndene ndikupita ku chapabwalo iya ndene ndikupita kusika. Muyende bwino koma ndalama muli nayo yokwanira? Ndalamayo ndinawe yokwanira koma ngati mungathe kundonjezera mutaundonjezera. Ya isima muli nayo basi. Iya iyo njezerani. Tokali. Akasi mwina ndikangoguliratu. Mwina za wiki ya mawaso. Ngoguliratu masiku anga. Nangatere muzipita kusika. Iya. Naona tizikhapo koma tizicheza. Yetu. Okay. Eleni ali mu Shoprite ndiye angotenga ndalama mu shop. Eleni. Tatenga 3000 mu Shoprite mobweresa. 3000. Angotenga mu Shoprite. Kuti wandi sangochoka iya. 1000 palipo. Okay. Basi abase 4000. Zikoma kwambiri. Koma muli bwino ere? Ndi bwino kantimukazi. Ndili bwino. Kodi ndikumva darling muli bwanji mama? Ndili bwino. Ndili bwino. Ndikumva darling ndinali nyumba. Kodi awa amabwetuka bwetuka. Apongozi anu muzaona amanena inu. Amanena ine. Sabwino. Samandiziwa. Ndiya. Then nati tionana nthawi ina. Congratulations. Apata. Amalume anga apata. Nendezakhawa pambali ngakhale zikuonekabe kuna kuti ya zaka zadusa. Ina nga makwinya acha amenewa. Makwinya alipa. Ndachikulire. Koma ine ndili kutaona kumangomva ati kuno bwere kuno uzaona apongo zako nimaona ngati kuti anajera anabweraso. Bwera kuno koma takulandirani. Mamulimba eti? Sobano tu iwe upole moto. Wanimvesesa? Iwe wangochoka uko sukuziwa pachiyambi kuti zinakhala bwanji. Iwe sungandione ine kukula iya. Wanimvesesa? Ndiye mafuna ndiziwe. Iwe sungandione kukula. Ndiye mafuna ndiziwe. Mafuna ndiziwe poyambira. Ndili pano kuteteza chuma cha nkolo anga ndili kuteteza chuma cha nkolo anga. Ine tusina bwerere. Simungandiuze so waiziya. Ine tusina bwerere chuma. Wabwerera chani? Kuti wabwerera chani? Wabwerera iwe ndi chani? Uyu tu amene akufuna kudya. Mwana ngati amene ichimfunira iwe ndi chani? Umuona ndiwe umwana. Chifunira ndiwe ndi chani? Mungu akanatokhala opusa. Yamba kulenga munthu wamamuna kuti chani ino. Iwe tu ukhale chete. Ndikhale chete wa chani? Ndikhale nanu so. Anachita tukuti kakamira uyu ndampaka kale ndampaka kambirimbiri pyambalame. Ikumangobwerabe. Shut up. Koma nanunso agiring'ambe. Koma nanu munthu wakukanani namupita konko. Iwe ndiyo Mumafuna chani kweni kweni. Ukanakhala ndi msinkhu bolatu. Kanakhala ndi msinkhu koma nangakuyenda kwache kumene koma kwini ameneyo ndati zinena kuti chanino. Wauze anthu ako. Atamuuze ndani. Tapita nikusika mundisungire. Lilepherekapo banja limene lindabwera ine pano Iwe salai. takhala chete. Chani. Takhala chete. Ndikhale chete. Iwe kuti chani? Ndikuti lilephereka banja limene. Lilephereka. Ndipo latha kumene. Lithepo kumene. Undipezera wina nsikana. Uyu kale ndikale asikana kutaoni. Aliko asikana kutaoni kwa. Kodi iwe takhala chete. Kutaoni. Chani. Aliko asikana kutaoni. Tamusiyeni azipita. Mundisungire 1000 ndikupeza kunyumba. Nanuso asunge 1000. Kwani ndama mwapa sasa chani? Kwa samadia. Iwe ukuti ndisunge 1000 kuti ipite kuti. Ndama zotipaseni mufuna muphasule pa Shoprite yo. Ndikuuze iwe takhala chete. Ndifuna ndikuuze usabwereso kunyumba kwako. Sabwerako. Ndikukapiza maza. Sabwerako unkapize kuti chani? Sabwerako kumene. Ndati ndikukatenga nsikana kutaoni. Ndiye umangirire uyu kwa chingwe uyu asazabwereso. Shut up. Kaya mufuna kaya ndi abwezirako mangonamizana. Mwati mundinamisene kandi chimezi pa. Ndiye bora saka na kwatira ine nzukulu wawo. You see? Oh, nkaniyo ndi imene yeti. Tazipitani. Kolido mukwatirana. Farai. Bambo. Farai. Bambo. Bambo ako ndani. Nakhala chete apa ngati wopusa koma ndiona umantenga ngati ndani ine. Uncle. Ineyo kama ndiona umantenga ngati ndani. Uncle wanga. Awo mayankhula nawo apa ndi akazanga. Ungayankhula icho nchija? Cholinga chako ndi chani? Akaza. Iweyo umandifuna. Ndikufunsa kuti iwe oho. Iya izo ndipangira phuma tu iyayi. Ndikukufunsani kuti akazano akutiko. Oho. Amene aja akazano achokera kuti. Ukwati wache ukwati munakapanga kuti mukati akazanga amene aja ukwati mwakapangisa kutiko. Umandifuna? Ndabweratu ineyo pano. Oho. Olo mutanena kuti ndimakufuna. Ine kuti ndikhale pasi pano ndizilongosola chuma cha amalume yanga ndikupanga za amalume yanga ine ndili pano. Inu mukanene kuti ndakwatira. Mkazi amayi anu aja. Oho. Amayi anu aja ndamene mukunena kuti akazanga ndikumatuma. Iweyo waona wawa kukula. Waona kukula mwine achene msako kukula. Kuteko inu mukuzitenga kukula. Oho. Bali inu pamukuzitenga kukula. Ndani ndikuuzeni tu amalume. Ngaruma dia fodia. Kauma dia chamba. Kauma dia chamba. Uli pano ndi pakhomo panga ndikuuzira tu Bible. Ndiye mutachoke papa. Ndisasowe ntendere. Mwana asasowe ntendere. Mwana wache uti. Uyu. Mwana wache. Asasowe ntendere. Uyu sonaye ndi mwana. Wanive? Uyu ndi mwana. Oho. Eya. Oho. Ndiye ndifuna ndikuuzeni kunena kuti Mulungu jasanali opusa tukuyamba kulenga inu asana mulenge iye uja. Mwandimvesa eti? Mumvesa chimene chichi. Iye uja nthiti yache ili uko kwa tomboombo uko. Inu mukasake kume kuli nthiti yanu. Okay. Apo bi ndikayisaka ndekha ndikubwereserani pakhomo pano. Ndani? Umbwereserani. Inupo. Umbwereserani. Inuyo. Koma Farai. Apo bi. Koma Farai. Pakhomo pano sitikalisana pomwe mtendere pano iyayi. Panopa. Kodi iwe iwe tundiphulisa ngosi. Wamva? Ndikuuze Bible makati wondo. Futo lake tumapanga zinthu zobalalika. Mumapanga zinthu zobalalika. Mukangopeza mkazi mumabalalika kwambiri. Mumakanga tikuna kuti nzeru zanu azichosamo inuyo. Mukumbukira kalekale lija anajere anachoka panowa. Munapangaso zokhazi kuba mazira kwabera amayi mazira kunyamuka nawo ulendo kukapereka. Aphunzitsi anu ajaso mumakumbukira kuna kuti munkamuuza uja boy pasija paja ndimamfuna amene uja mpaka na munapeza kuna kuti munaba mchere kunyumba kuja kukampasa mkazi amene. Iwe undiyankhula ngati ndine mamuna ako bwana. Mamuna anga wacha. Mumenye ndani. Iwe mumenye ndani. Ndabweratu kuzapanga za inuyo pano. Mwachita kundiita nanoka. Mwandiita nanoka. Mwandiita nanoka. Ndimamenya. Okay. Pita mShoprite. Ineso ndikuchoka hapa. Uzikabaso nawe bwino ndahamazo kumene. Azikaba kutiko. Azikaba mbiri. Ndichikwacho kusoesa mtendere mwana ipa. Ithapo iyo ukamamusekerera ameneyo ithapo Shoprite yako. Mkaza kwa mtenga wankulu. Chipulisa nangozi. Ine nyumba ino ndikhoza kuyiseka yose. Tione kuti ukakhala kuti ndi Koma Farai. Koma Farai. Chani. Koma Farai. Usanipulise ngozi wapa. Pulisa nangozi. Oh. All right. Umati mkazi ndapeza mkazi kazi wina anena amene uja umkulukulu iwe uhule sufuna kukwatira ine ndikuyang'ana mamuna wokongola mamuna wa galimoto yake wa makobi kuti ndikamaza bwera pamuzi pano ndizamange ku nyumba yaikulu basi kophera. Chakuno. Chani. Mwazuka? Inu. Madazopusa lino. Kodi inu? Mai Chisime? Mai Chisime? Chani. Tati mwazuka bwino? Ndati chani. Mfuna ja? Mfuna ja? Paja tu ndi program tu. Mu program ndine? Iya bale. Mukakuya simumaoneka tu. Smile, smile. Ije, maana kuti paja mnati muganize kaya. Ine nani ne ulizimeso? Ndiganize pali nkhani sori ndiganize kaya ndiziganize zichani kweni kweni zoti ndiziganiza. Ndiziganiza ya? Ino. Anthu wasi watu mukaona mabanja awa. Sama kuya choncho. Anthu atabwera atapanga taimani anayi. Mwaswera taswera. Next. Ndikufusa kuti ndrama za ndiyo mwatenga kuti. Ndala kwa kufusa. Mukuja tifaita fusa. Ndikana kupeza musakuja sindikana fusa. Inu ngati pali zina zoti mufuna mundifuse kapena mufuna tikambirane mundidikireke ndithe kudya. Padera. Ukuzoti iwe ndi chisiru kwa basi. Iwe ndi chisiru kwambiri. Kodi ndalama yatengedwayo ndikutumizira uyo ana kampalamula ndani. Gwiniyo. Ndrama mwatumiza mufoni yaka zanga chifukwa chani? Ndikufusa chifukwa chani mwatumiza ndrama mufoni yaka zanga? Mukufuna kuti akazanga zizi kuti ndimandira ndrama mwaku? Kumene kuti ndimandira ndrama mwaku? Bwanji. Tiyeni kunyumba zima zoti tikakambirane. Muthu ndikumomowa. Tiyeni kunyumba zima zoti tikakambirane. Inu muthu ndikumumuwa. Soseka chani? Iya aya nikakuseka muthu ndikumomowa.